Hello bab song bahai tong bai wan suku jotono kahano tong bai nai dui tin din kawi thang kan norok bai kurungai maya kisa problem ne bagai bab song social media khulung nai khai tabung nugu kubang machini tripura o khali bokhai chana nangya de binike bohok korai de bob chana nangai bele bo thangnai bele baksa bo sawo ang om sung ni simi khlai phaimani ana bo mahai no call khaya sungya abuhai kubangma borok sawai tongmani nugu ang borok ni sakang kaisa kok sana mosungo je tong kosong tongnai public mikhon loti phaloi tongnai bofang phiroi chanai wa phaloi chanai boinogo hajira thangoi chanai buni power tila chalugo chanai buni gari chalugo chanai 아바이 제네티 프라산이 비싱고 고방마 보러 하जार tongo 피아바 제 조라워 농 미팅 프로그램 히노이 보러노 보러니 쿤주 키산자가 키글라 갱가이 보러 오 살자니 사몽노 야카로이 능외 박사 탕고 티니 비시 부릉 능외 박사 로기리고 티니 오 보러로니 쿠고노로 꾸누디노 카다 카나가제 중카이 따모 짜나이 post makai masa wa emon kok diba ha borok salsani mikhon loti tlang thang ke borok 500 600 mambu o 500 600 no borok marum payo hati payo nogo tuoi chao phacha payo pia o din salsani meeting go thangna ne bagai bini abono miss khai bo thango bo salsa su ngorono khorang gati saka chungbo chana nango bohok juno ma he post mari nai সারা সাকা বব নুং বাই বাক্সানা বলে খাইজাক নুং 10 বছর কে বব 10 বছর নুং বাই বাক্সা লগেরি দङ ফিয়া বতাম তম দাবি খাইকা ব মুসা সু সারা সাকা তিনি কুবাংমা বরক ফাই সাপাইও ব থাংনাই নতা ব খাইতা চানা নাং এদি বাই বিহিক বুসা করে দিবা ইংগে বিনিকে বিহিক বুসা করে দা ও পাবলিক রংনে বকে সুইদা ব রাবাত দা বহাট আচা বখাই তিনি 500 টাকা সালো ইনকাম খাইনে বরক সালসা ইয়াকার থাঙ্গা বিনি বুসুক প্রবলেম নগো হে বিনি ওয়ানসুং মুং কাইসানো আং দফানি বাগো খাপুর মই দङ हायसे आनि दफा यकना नांगौ आनि सालसा मासाया बाय आनि मुंसा कतर कगिया आं सालसा जाया दङ न हायसे बिया आनि दफा यकना नांगौ दिने आनि दफानि कक सामानि जागा आं बाय थां यांके उंया हाय ने वानसुगै बतिने थांगौ খরং তিতাতি সাকিয়াবো তিনি পারানি সিমে আগরতলা তাবুক কমলপুর টু আগরতলা রুট হাইওয়ে খাপো শেষ হাকর অজরাও ও লামা কোনো সানাম জায়গা আমহাই জরাও মুসুক গাড়ি ও কাওয়াই বাসাওই তিনি প্রোগ্রাম থাংলাই আসাম বখরগা হাদলুই রি হাদলুই আই প্রোগ্রামনি ফাইকাই ইয়াং পারা ফাই সপাই হর 11টা 12টা Kongra rok mano kan kulum klai bisna klai tong bai public tin o public ro sara sapai ka social media phaioi chung hadului chakha jono bo omhai mari nai tin por khai tam ne bagai sui cover da ware por ka thangoi tong ha sui cover ware por khai thango hai ke tin je thangnai rok je thangnai hini sai tong na rok norok thaje thandi নরক থাসে থান্ডি নরক নিজেনি আসুক ঠাই জায়গা সানামনার বাগাসে ফাইও আসুক ঠাই দিন নং কবি দফানি সাবং তাংনানি ফাইগাইনকাই নং আরো সাবা আনা তামো সাইতং অবু নং নাইগলা খামো হাইছে দিনি অনলি বুবাগরা সিমি সেজন মেন লিডার হাইছে বুবাগরা বরকনো বুথারিয়া nung tamo khlai tong bondona jas khlai tong haise nana bob thuina ni rigla khaise bondona thuina rigla nini bago bo mungsa wan suk nai haise wan suk jakhong nai nung samung tangdi nor khai tamo ang so posor khali pheka anabo nung khoroksa leader bole na ha nung tam ne bago phone khai ringjana nang tamni phone khai ringjana nang
je leader je nini uklogo borok tongnai no nung leader se lama phunungnai bele mahe nge nung khaitam le ringjana nangba nung tamni ringjana nang nung siada ajaga mahai hinai tini je leader ongoi tongnai rok kobangma kotor puso tongoi tongnai rok tini saboni bagoi thang o mikhon lote phaloi chai tongnai rok ni bagoi se thango norong ni bagoi ya norong ni bagoi thang ya haise norong no hamjago thangnai gore kebo dofani hinui sa hamjago thango norok hai borok kebo hamjagi haise tini bobagrani mukhang thaisa na haro tini public sung kobor jai khaise goi khapro munglai tonglai chini ti prasar yong ma mantung norok hai sak bai thang chanani chathana ni bagoi wansogo tini thang ya public rok norok tini aro social media okhor salai tongo bokhai chana nangya da bokhai ongna nangya da bin bohok kore da bihik busa kore da tabuk masa nai bele na je jaga masa o jaga naituk thandi je jaga masa ya jaga ta statung de norok hai borok je jaga dofani samung tangnani hin tongpurka buni sikang ang nachuk thai sikang mano paithako khan norok hai borok no beman khai klang waro haise beman tini kobangma beman tongoi mano o bubagrani bodolo haise masa ga naithugoi lap thiri out khairi ro de haise mai borok no bo khoroksa koraibai tamung nagena khaise bor hai beman borok koraibai tamung nagena kho khali sak torjak laimani khali invite maiya ringjagya phone khai sajagya bom hai perinai angbo bom hai phaterinai angbo phatiri di tam phatiri nano direct bukhungni khuk peplai sadi ang thangnani tabuk ang thangnani muchung kha angbo oma hai sadi ko guri oi sana nang yaso angbo thangsinai o kok sadi angbo achuk thainangoi tongkha tini salai o bo thanga khena takhai salai ka achuk thani bagoi ei sob bagoi nai nung jodi asuno achuk thainang yangge nung tini nokos achuk khambla sa do ha nung aro thangmani meaning ta nung achuk thaino nang bole nung nokos achuk khambla sa nung kuno mungsa se nang yangge ke tini alliance mani alliance tam ni bagoi ong kaham kai saimon blana jotono ha ekot in bagoi alliance khana bole hinge saimon tu tini tam ni bagoi nor coaction khaiba tini alliance tam ni ong tabo alliance tong tu phano khorang te se kok salai chiri kholai tong blana assembly bo nginrok saw alliance ta ni ong nor saisi malaya alliance ta ni ong sanani nungnani abonro wansugo tini khoroksa borok dofani samung khai tongnai dofani kok sawi tongnai o jaga kuno malia kuno masali engge nung thanani kok yable nung dofani bagasi kok sai tongle je jaga tongoi nung dofani kok sawi meya atungo sinung aro thayable abo dofani kok saya borok aro dofani kok sawi meya henoisi nung ancholik party o phai nung dofani kok sarani platform bo nung phayo nung taisa aro thangnai aba engge nung bahai ke dofani kok sanai ro nung saiman sinai nung khaiman sinai aro dofani tinang kya bone mungsaya haise kya bone mungsaya tini ani photo ro koto hari oi video sanam boy kana per ung tong phayo ar thandi nung thandi haise ali pus para am sayo thangnai de tini jekuno party ni kok sawa ang o public rock bahai ke choli bahai ke chalai tong bahai ke program ke attend khai somoyo party na hoite collection bo phayo hino collection borina nango tini o borok bahai ke choli borok na thang sungoi nai de haise tini borok bo sana hinga borok 100 bar chiri khoko saiman bole social media phai je chung mai khlai tong chung khai tam mai ya nai tini obro na ya borok chini do phasimi mathang jak to bo sinayo ঠিক আছে তো নরক খালাই ফাইনাই নরক নাঙ্গো পোস মানাই বলে উংনাই বলে হ্যাঁ বোবাকরা তো বুথার গলা বলে
tabuk je chirikho tongma tibrasan baga chirikho tongmole bubagra sabono butarnai ba sabono butarnai ang tin ke bane mungkhoi sagla khaise gobangma social media chirikho salai tongmani abo belai chajai ang haise ang ke bono hamya saya ke bono chaya saya salai je bono sunglia bono salia bono damrilia bah nono tamungoi sungya ong karon tamo nono tamungoi ringya ong karon tamo nok bising ni kok bule ha nung nini bihik bai thumani nini busai bai thumani kok boda nung public no sanane ang bihik bai deli onti khen thuwe noi hinga direct video si khai phunuk si ang bihik bai hi obo thumani noi kaisa party ka kaisa nok bule o nok bisingo je kuno mungsanglai to kha hinke nung social media phai party rinan ko kya nung nok bisingo asu ka ma sala nai chinogo mahai gorbar ngoi tongkha omo tam khlaiman tini jotone bokhoroma tong bole chini tini noroni on netagiri kuno jaga chugla khaise noroni netagiri kun jaga chugla public si norno neta sanambo je grambo phai hapayo je parao phai hapayo public decide khai ke asuk layo je sapano phai tu lupre oi genji sichigo lengta khai bunane hin decide khai legen kai noroni dom kore noroni power kore ang guarantee sawo haise nor para phai hapai manani tini public mai step naya baisi bule tini public mai wansu ya baisi bule norno borom rioi tongo respect rioi tongo chini kok sawi tongo nai aba norokha post ni bagoi norokha chair ni bagoi chana ni bagoi norokha saka dorbar ang layo yang public no hoirani khayo norok bat pari rok public no hoirani khayo je mikhol lote phalo chanai nono logiri phainai bo hoirani nono বিশ্বাস khai phainai boro bo hoirani yadi ba bini বিশ্বাস nono poito sawai phaimani bini tam meaning klaikha bini meaning ekta no bo tuidul tongu phiaba chini na harmong boya chini na harmong chini ti prasam mothang jangnani abosi chini na harmong abono wasugo bo khoroi tongo tini o borok jodi asugo decide khaikai je kuno neta phaito chung suprago rona hin decide khaikai norong himotora tongna para kaimanane noron keboni himot kore haise norok o public ni bofam baisi norok phutani phunuk tongo haise o public ni chorbi baisi norok phutani phunugo kustaya tini public ke bekereng bukurungu o public ni chorbi bofam ke norok chawo public ka rambu bekereng nukjago tini norno bohok phuliri tinai norno mukhang phuliri tinai norno chorbi khari tinai ba oriptam mane chorbi o chorbi khari tinai ba public rokse khari tino tethe jakok nok bising ni kok tam salai nai omhai phona ba BJP thana sing khable ta program o omhai ro baisi omhai mai party baisa asule khali meeting khayo o borno without khalai tongkha bathas thangje nai bokomun party thangje nai nung bai ke saman khama kisa khan daw dong layo ba thangje nai o kaham borno bo mai khan daw dong lai tongkha salai tong laikha tini to hamya bo alada kaham borno bo salai tongkha tini kongno ko example sine sar Ronaldo Burma boila ni simi bubagra bai tongo bubagra bai thango sakable na lathi rijak bo masai bo bubagra bai baksa tongjao tini Roton Lal Nath bai thango kaisa jaga program khai kai ekloge asukja hinga abono bo salai tongkha ikon hade motha public no khai thansa hinai o BJP ni ngoro baisa asukja bo te bisi din tongla BJP hap chinai BJP thang chinai obo kaisa borong ni wangsung mung haiche o wangsung mung no khibina nango chin borok amo bo chaya haiche kubang mam hai borok tongle tin asuk laima jaga bo bejanong lai tongkha meeting khaima jaga wo program khaima jaga wo 50 jona neta ke 50 jona na asurina kogra tong 50 jona neta ke 50 jona na risapok na kogra tong hano o jaga ma asula ya ne bo kha koilai tongkha ang next meeting ni simika so kholia tamang ke bo jaga ma asu ya ni bai nu jaga asu ko nu tam mendra phui manai ba
tao men ra phoi mane nung risa kaisa nango ang pai riwano busu risa nang haiji busu risa nang nung bono kha asuri wang kha ma asugya are je kok sanai tinjon kha tinjona charjona asuri kham pai khable tam asu dorkar asuri na aro ba buskang ma asu khang bahut kotor netang khatana no thapramang rina mo song haiji khobai ang kubang ma jaga nukha haise busango chero ma asu yani kha koile mani bang nukha haise abo tiprasarong ni bisingo anglayo tiprasarong ni bisingo o jaga khe surung thai CPM rong ni surung thai haise o asu thani o kha ang kubi kok sao CPM rok jesu kotor net apha no oi tongthu sab kok sana bono simi sim bon chai ra asu ri nai chero bokok saga bas paikha program nung ha jaga moka puthi thungbai sob sai asuri tingkha sosok baso risa nango buskang ma achu khang ke bo hai neta kotor te korei kha nuk maya ngater ga haise tungoi pheu tungoi ti prasarone sobche amona chaya orane bising tui no kerangkari phayano hinji phayano nung chair busango bor public busango chair ma achu khai nung ungsu kata na ungsu kata nung salarok ang obono sanam sungo public mungsa chaya khlaya public tabuk bo thik no tongo tian norok hai neta rokchi public no ulta pulta sanam tini o public ultang su kangkai norone bukur nujak thana haise bukur khugoi bekreng nujak thana noni tina kyabani mungkhoi saya example lebaga chini Ronald sar ni kok ang masaka ki haise yang tebisi kok chana thanglia ba jong kok saka kubang ma tong haise kubang ma tong belai kubang ma kok chana thanglia kyabo jodi aro tongoi mahai angoi tongo hingke ang tabung no sao nok bising ni kok nogo salai di je bo kotor pusopa no tongoi tongthung bo jodi dofa bai battar khai tong hage bono bahake la thiri khiklar honani oba asukle chabai di salai di ba susi bo battar khai tongo saman tongoi bono joli oi nung nini dofano luksan khainani oba kun kokongoi maya haise boro khorokchano joli mane bagai nung nini kut hajar lakh dofa ti prasa dofano nosto khainani oba wansung mani belai chaya haise tini je nosto khlai tong khainke bono nung o jagani nordita nordi bono bothang tu bo hai khorokcha kono dorkar koroi bo khorokcha ni bagai an 10 jona borok sokna dorkar koroi bothang tu oba decide khaima amble nok bisini ko আবার সালে সোশ্যাল মিডিয়া ফাই সালাই কা সোশ্যাল মিডিয়া ফাই শেয়ার খা তম দরকার সা সোশ্যাল মিডিয়া নবুসেন ক আং থাইন সামা হাই বিহিক বাই থুমানি ব সোশ্যাল মিডিয়া রিসি দিংগাবা বুসাই বাই থুমানি ব সোশ্যাল মিডিয়া রিসি দি আন বুসাই দেলি নম হাই আন মাগে খাইও আন বিহিক না আং দেলি নম মাগে খাইও সোশ্যাল মিডিয়া রেডি ক করই বলে উদা হদি ক খানাই বে আং ফাই আং খা মাহাই রক গাই আরে বুবাগরা জাস্ট খাই দङ bo borok samung tang bo borok bahage khlai tong bo borok soi bokhorok tong bokhorok ganang o bokhorok ganang no ungoi mano bui nini slai sikang ungoi tongka phe o sikang rok bo salcha ul using nai bini ব্যবহার bui to nuk nai ble obo ungnai haise gabono ang paithago mo ko kasana mo sungo kha paithai kore haise nung post kore phano nung samung tang di tini public rok hajar public rok samung tang tong mane hai mung samaya phano dofani bagai samung tang oi tong tini norong ni sakao je bejalong lai tong mane obo public joli khengkai norok para phai ha painani kyabon himo tonglak haiji ngang te bisi kok sana thanglia kobang ma kok sakana kyabon bukhawa nangoi tong khana nangoi tongkhai nangoi tong di ang dekhlai tai kuri ang paithago khlai tai mono ang nagar sano haiji jodi chaja klaijak tongkhai nagar sano keba ang kebono mungkhu jaga samani kurai wansogoi na de bahai choli tong ti prasarok nete bisi kok salia ba song belai hambai paitho ja ko hoi tong mane